jälle Karel majandab siin särtsupillidega. Näete, ostsin lihtsalt mööda minnes siit mobiiliautokeskusest endale uue Tesla. Kodutee peale jääb siit, et kaua ma selle kõige inetuma elektriautoga siin ringi vuran, et hooaeg on läbi, rahad on peal. Noh, pool naljaga öeldes, vaat nii rikas vend veel ei ole, et saaks mobiilikeskuse auto ukse jalaga lahti lüüa, et ma tahan seda. Kuigi valik on neil väga rikkalik siin. Sellest on üks story nüüd, kuidas ma täna siin seisan. Tegelikult Tesla väike fanboy, ma olen algusest peale olnud, kui ta kunagi Model S-id välja tulid. Ja oma YouTube'i kanalit tehes tegelikult ma olen küsinud erinevatest kohtadest seda Teslat endale ka, Eesti rendi ettevõtetest. Ja ma ei tea, kas mu YouTube'i kanal oli liiga väike või millest need probleemid olid või ma ei osanud ilusti küsida. Tegelikult ükski koostöö vilja ei kandnud. Ja ühest kohast mulle isegi öeldi, et ega nad heategevusorganisatsiooni ei ole ja kui tahate, rendi, maksa ja tee oma videosid. Ja nii see sinna jäigi. Aga nüüd peale ühte laivi tegelikult on väga teravad ja tähelepanelikud müügimehed siin keskuses ja pakkusid mulle, Karel, sa tahad Model 3 proovida. Meil on olemas üks Model 3, tule ja võta, sõida nädal aega ja vaata, kas hakkab meeldima. No ilmselgelt, kui ma lähen oma inetus pardipojast sellisesse autosse, siis see on 35 korda parem kui see e-Miev ja hakkab meeldima. Aga tegelikult mul on veel üks salaplaan siin olnud niimoodi, et ma olen Marile pakkunud, et ostame sulle Model 3, et see on hea elektriauto, sa sõidad enamus aega 80% sellega nagunii linnas ja sa lihtsalt tapad seda tavalist sisepülamismootoriga autot. Ja sa saab bussiridadel sõita, on ju, mingis kohas parkimine on tasuta. Aga siis tal on see, et mulle ei meeldi selle auto tagumik. Et ta on kole. Et ta ei taha sõita autoga ringi, mis näeb kole välja. Et Audi on palju ägetam. Tagumikku saab tuunida, värvi saab vahetada, kõike saab teha. Aga vaata, see on kaval nõks nüüd ongi see, et kui sa viid talle selle auto sinna maja ette kohale ja ta maitse suhu saab, siis ta ei taha oma Audiga enam sõita. Ja mulle tehti siin väga pikk presentatsioon, ma olen hästi palju videosid vaadanud, aga päris oma silmaga nüüd näha, inimene, kes sõidab ka igapäevaselt Teslaga, tegi tund aega tegelikult näidata kõik selle auto future'id ja asjad ära, siis ma olen nagu natuke juba mind blown, et kõiki asju ka videodest päriselt ei näe, kui sa ise vaatad ja uurid. Et see on ikka päris raju, mida üks pill suudab teha. Nii, ja nüüd ongi see, et kuna ma Marile ütlesin, tea küll, kui sa ise ei taha, ma ostan endale, siis ma teen talle pulli. Et ma ütlesin, et ma ostsin Tesla endale ära, lähen pargind auto kõrvale ja pargind auto veel kinni. Lähme täna Muhku nii-öelda tema maa kohta ja siis vaatame, mis reaktsioonid ta selle peale teeb, et ma olen ta auto kinni parkinud ja siis mis reaktsioon talle selle peale on, et ma ütlesin, et ma ostsin endale ära, et sa ise ei tahtnud ja nädala lõpuks teemegi kokkuvõtte, mis ma tast arvan ja mis ma üldse arvan elektriautodest niimoodi, et ärge kuhugi kaduge, tuleb põnev episood. Noh, ma arvan, et näeb tõetruu välja küll, et meil on uued ülbed naabrid, kes kolisid sisse ja sõidavad Teslaga. Ja ilmselt ta ei ole selle peale kõige õnnelikum. Nii et vaatame, kuidas see trikk läbi läheb. Muidugi naljakas on see, et miks ma filmin teda. Ta selja tagant kuidagi filmin. Vaatame, kuidas me sellega hakkama saame. Ma tahaks näha, kuidas sa autosse saad nüüd. No päriselt. Kuidas sa autosse saad? No ma ei saagi siia. Peab muusse minemata. Ja ma tean, kus see elab. Kus ta elab? Ta on meie naaber. On jah? On vennad. Kuidas nad pargivad niimoodi? On ju? Ma ei saa ka aru. Mis asja? Sina tulid sellega või? Sina tulid sellega või? Ostsid mulle Tesla või? Ei, sa ei taha Teslat ju. Mina tahan Teslat, sina ei taha ju. Nüüd oli oma raami ümber. Me nende fossiilidega enam ei sõida. Väga. Nii et vaatame, kas ma suudan Marile ajada nädalavahetusega Tesla armastuse peale ja ta ütleb, et tema ilus Audi ongi fossiil või mitte. Oleme jõudnud Kuivastu sadamasse või Virtsusse, Kuivastu, ei see Virtsu.
ma ei tea, mul läheb kogu aeg sassi, kumb see pool see nüüd õige pool on. Aga Maril on hämming, ta ei saa siiamaani aru, mis auto see nüüd on, kas see minu auto, rendiauto, kas ma ostsin talle. Ta on nii kaval olnud, et ta käis guugeldas auto numbrit Mobil 3, ütles, et kuidas sa selle autoga numbri siuksed said kaasa, et see on küll natuke uskumatu. Ja nii naljakas, kui see ei ole, siis Maanteeametis on hiljuti 6 aega tagasi selle autoga tehtud mingid toiminguid, et ta on just kui piltlikult öeldes omanikku vahetanud. Ja nüüd ta arvabki, et ma ostsin 6 aega tagasi selle ja ma olen seda siin varjanud ja sellega sõitnud. Aga ta ei saa sellest numbri asjast aru, et kuidas ma selle numbri kaasa sain. Ta on segadus. Ta läks praegu WC-sse, aga ma olen nüüd sellega sõitnud, päris huvitav on, et see on tõesti overwhelming kõik, mis siin on. Nüüd ongi see tripi kokkuvõte, palju voolu raisatud said ja kilovatid ja asjad. Ega ma M-Wheel ka neid ei vaata, et auto sõidab mul savi. Aga vaatame siis kaugemale selle osas, selle pushime, et Mari aru saaks, mis toimub täpselt. Et täna ma talle vist sõitu ei anna, et homme annan sõitu talle ja vaata, mis ta arvab, aga ta juba on see, et kui see on päris uus auto, ikka päris äge on ja see on kõike, vaata. Juba, ta pole ise sõitagi saanud. Juba ta tahab Model 3 äkki. Alustasin sõitu vist 96% akuga ja nüüd on alles siis 52 ja mida ei tea. Ei ole mingit hirmu, et kas saab ja kas saab otsa või ei saa, ma ei tea, mina olen sellega harjunud juba. Aga kui Mari tuleb, ma näen niimoodi, et ma lõpetan filmimise ära, muidu on liiga kahtlane. Ta juba vaatas, miks ma selle GoPro käima panin, aga siis ta arvab, et ma teen niisama mingit vlogi vist. Nii et varsti näeme jälle. Ma ei tea, sa iga päev vaatad neid mõrvalugusid ja detektiivilugusid ja Sherlock Holmes, lahenda ära see müsteerium. Ei, no ma lahendasin. Kuidas see nüüd on siin niimoodi? Ma lahendasingi. Nii, no, ma võin oma teooria sulle rääkida. No räägi. See teooria oli niimoodi, et Mobile on teie koostööpartner ja ta pani selle autodiilerisse müüki. Ja siis sa võtsid nendega ühendust, et kuule, sa tahaks ise, aga äkki saaks kuidagi nagu veits parema hinnaga, et ma võin need kleepsud peale, et mul on YouTube'i kanal ja värki ja siis te tegite lepingu vähemalt aastaks, et sul peavad olema kirjad peal. Aha. Ja siis sa said, ma arvan, -5000. Aga ma mõtlen, et siis sa pidid müüma ju oma aktsiaid maha. Ilmselt, et seda osta, sest kõigil ei ole ju kogu aeg nii palju lahtist raha, sest ei ostate neid kotleite iga päev. Ja firmale ma olen täitsa kindel, et sa seda ei võtnud. Ühesõnaga, see ikkagi peab sinu nimel olema. Jah, nii, see oli minu see. Ja siis sa... Nüüd sa pead natuke praadima ja ootama ja siis ma sulle ütlen kunagi, et kas see... videost näen või? Ei, eks ma ütlen sulle üks päev. Nädala lõpuks. Päris hea ju. Minu teine pakkumine oleks olnud rendiautoga, aga kuna seal hiljuti oli omaniku vahetus, siis ei ole enam loogiline. Jah. Sest muidu sa ei oleks nii saladse. Kuigi samas sa teed videot, on ju, aga samas ma arvan, et see on ikkagi selle ostutehinguga seotud, see mitte rendi. Ma vaatan, sa oled nii stressis, et... Ei, ma ei ole stressis. Paned relaxis. Teed relaxis. Ütled romantikat. Vaata tähti. Tänavadelt lampus. Oi, keegi sõitis mind puruks lihtsalt. Mida? Sina või? Oli ta? Kust sa tuli? Come on Barbie, let's go Barbie. Issand jumal. Tore mäng otsi. Tahad Teslad endale? Jaa, ma juba selle pärast tahan, selle karauke pärast. Teslad on siuksed kurikuulsad autod, et nende kohta tuleks ikkagi ajalugu uurida enne, kui neid osta. Sellepärast esimesed mudelid, mis siia Eestimaa pinnale jõudsid, enamust nad ikkagi tulid USAst. Selle jaoks on olemas Car Vertical ja tuleb vaadata auto ajalugu. Ja siin ongi mul üks näide Model S-ist, millel on kahjustus. Lähme kahjustuse juurde, siis näidatakse siin välja, et mis summa vääringus see kahjustus on olnud. Ja seda millegipärast oli 2 korda registreeritud Prantsusmaal. Ilmselt on auto toodud USAst Prantsusmaale, tehtud seal korda või katkisena edasi müüdud 1 korra ja keegi on ta korda teinud.
Ja miks ma tean, et ta korda tehtud on, sellepärast kui me vaatame siin auto nii-öelda ajaloo sissekandeid, siis on siin näha, et on toimunud omanikuvahetus, uuesti on kahjustus olnud, siis on auto müügis olnud ja siis on sõidukiga ülevaatus toimunud. No katkis autoga ilmselt see ülevaatusele minna ei saa, järelikult keegi pidi selle korda tegema. Ja kui me nüüd lähmegi siia üles tagasi piltide juurde, siis me näeme, et pauk on ikkagi korralik olnud ja päägid on lahti, et iga detail on kahjustatud, aga kunagi olid need autod ikkagi väga hinnas ja need maksid ikkagi uuest peast üle 100 000 euro ja neid taastati ja tehti korda. Täna on need asjad nüüd vähe paremaks läinud, et ma vaatasin Model 3-de kohta, olen ka siin uurinud, siis enamustel on ikkagi puhas ajalugu ja nad on juba Euroopas toodetud. Ja siis on need siin üle Euroopa laiali pillutud nii-öelda või müüdud. Et väga oluline on vaadata siis auto ajalugu, mida te ostate, et pärast ei oleks üllatusi. Ja selleks oleks väga hea kasutada vampiiraja sooduskoodi, millega saate 20% alla. Niimoodi, et turvalist Tesla otsingut, kellel nüüd isu on peale tulnud. Auto on äpis alles, näed valget värvi, aga vaatame, kus ta päriselt on. Näed, siit saad vaadata location. Tead üldse, Mari, kus sa elad või? Kalapoe tee on see, kus auto on. Siin on igasugused uitavaid future'id. Vaata, vanasti, kui sa läksid, jooksid akna peale hommikul vaatama, kas auto on alles või ei ole. Sellega on üks huvitav story Karelil tegelikult, et kunagi meil Lasnamäel oli ka väikse lapsena ikka jooksid akna peale vaatama, et kas issi auto on alles või ei ole. Ja üks hommik issi autot Audi 100 ei olnudki Lasnamäel maja ees oma koha peal. Ja siis ma kõrvasin, issi, kus auto on? Maja ees on, ei ole. Isa tuli vaatama, ei ole jah. Oligi varastatud. Aga näed, tänapäeval moodsal ajal sul ei ole isegi vaja joosta akna peale, vaid sa teed lahti Tesla äpi ja vaatad, mis sinu auto ümbruses on. Näed, teised autod. Siit saad veel kaameraid vahetada, vaatame siia vasaku külje peale. Veel autod, majad, vaatame, kas keegi autos elab või. Tundub, et ei ela, jumal tänatud. Millised võimalused? Ma ei saa aru, miks igal autol ei või olla nagu siukseid asju, ma nagu ei saa sellest aru. Ja kuna tegelikult on vaja minna sõitma ka, siis on väga lihtne panna siit auto sooja. Paneme ta siis 21 kraadi sooviks, jah. Natuke aja pärast, kui ma lähen sinna, et me seal ei külmetaks. Paneme siis istmesoojendusega juba tööle. Heat ikka sobib. No jah, siin on veel võimalusi tegelikult, näed, trefost talvel ja nii edasi. Siukse luksusliku eluga võib ära harjuda, kui sa saad kontrollida poolt maailma, mis sul maja ees on seal, et mugav, saate aru küll. Ei ole webasta pulti, vaid kõik käib äpist. Ja tegelikult autole võikski nagu hommikutervituse ka veel teha. Et tegelikult võikski ta teha näiteks nagu tuut. Ja ta võiks tulesid ka vilgutada. Et öelda, tšau, varsti näeme. Nüüd vaatame, mis autot lähemalt. Ei, ma kõike ei tea. Ma olen ise vaadanud samamoodi neid YouTube'i videosid ja siis mulle seletati hästi palju, mida see auto on võimeline tegema kõike. Aga vaatame siis huvitavaid asju, mis mulle nagu pakuvad huvi või on nagu siuksed huvitavad lahendused nagu lähemalt. Esiteks auto ongi tehtud räigelt aerodünaamiliseks, et see võtaks võimalikult vähe elektrit. Elekter võrdub siis kütus võrdub raha ja nii edasi. Ja selles mõttes ongi, et me pärast lähme teeme siin pulli ka või, kuidas see tasuta autot laadida, ma näitan. Aga üks huvitav asi, aerocaps. Need on ilukilbid ja tegelikult siin all, kui see ära võtta, ma proovin, et ma seda ära ei lõhu. Tadaa! Siin all on täiesti tavaline valuvelg. Näed, isegi Tesla saab rostetada. Ja see tagaveoline mudel siis. Ja need aerocapid, kui sa nüüd ära võtad, see pidi mõjutama, siis oleneb siin, kui kiiresti sõita ja palju sõita ja kus, siis 20-30 kilomeetrit range'i. Mis on päris palju, et nagu pool Imjevi range'i või kehva ilmaga või, päris jõhker. Paneme selle tagasi, meil läheb vaja range'i. Ukselingid, mis on sisse peidetud, paljudel inimestel on probleem. Maril on ka, et ta teeb niimoodi, vajutab nii ja siis tõmbab siit. Mari on kaameradega itsitab, pärast ta saab demonstreerida, ta on juba ära õppinud, aga ta on lihtsalt nii väiksed näpud, et tegelikult vasakul pool autot sa teed selle vasaku käega lahti, vajutad siit niimoodi ja teed lahti ja nüüd läheme paremale poole. Kui sa paremal pool üritad seda teha, no tegelikult saab vasaku käega, aga tegelikult mugavam on see, et sa pöiglaga vajutad alati siia, siis sa saad selle lahti teha. Väljast nagu muud ei olegi.
auto nagu ikka, luuk käib lahti elektriliselt. Seda saab ära õpetada siis, kui kõrgele see lahti tuleb veel, et kui sul on madal garaaž, et ta ei tuleks täitsa lahti. Suur panipaik, siin ongi laadijad kaasas. Ja ma ütlesin, naljatades ütlesingi juba, et see on naisterahva see pagasiruum. Et noh, kui sa nädalavahetuseks lähed Mariga ära kuhugi, ta võtab terve garderoobi kaasa. Sellepärast ta kunagi ei tea ju, äkki me läheme siia vallavaia peole või? Noh, kunagi ei tea, kõik asjad peavad kaasas olema. Ja siis ma näitan nüüd, kus meesterahva asjad käivad, et palju sinna panipaika on jäetud. Selle jaoks me peame minema sinna esimesse pagasnikusse, frunk-trunk või ma ei tea, kuidas keegi seda nimetada tahab. Äpistad lahti, seesama open ja lahti ta ongi. Ja vaene mees peab oma pudinad siia ära siis paigutama. Noh, et siia mahub tegelikult üks normaalne reisikohver. Ja ma ei tea, inimene siia sisse ei mahu, aga kuna see on USA-spekis auto, et siin on lamp. See on kohustuslik, et siin peab olema ka seestpoolt avamise nupp. Et siin on elektriline lambi koha peal on nupp tegelikult, et kui keegi see sisse panna, siis ta kahjuks pääseb välja ja põgeneb ära, kui ta oskab nuppu vajutada. Ja seda siis ei lööda kinni, vaid seda pannakse väga džentellikult. Klõpsti. Tuled, vägevad, leedid ja see auto on Gen 2 siis nii-öelda. Generatsioon 2 tähendab seda, et ta on väliselt tegelikult sama nagu Gen 1, aga mis pidi ta olema teistmoodi, on liistud külje peal. On mustad ja lingid on mustad, et selle järgi saad aru, kas on Gen 1 või N2. Ega ma nii palju ise nendel gennidel vahet ka ei tea, et Gen 3 on juba nii-öelda facelift teise tulega eest. Et siin on nagu tehnikat uuemat seest, mis on nagu targem ja see soojendussüsteem pidi olema sellel palju nagu säästlikum ökonoomsem kui Gen 1. Lähen vaatama, kuidas Mari sellega sõidab nüüd. Esimesed tiirud, kas ta saab parkist välja sellega või ei saa. Mari, näita, kuidas siis uks lahti tehakse. Kas ta saad? No ma räägin, see oli väiksed käed, et ta ei ulatasid. Ulatasid, hea küll. Nii, ja nüüd auto läheb tööle, kui ma vajutan pidurit. Ja vaata, sa saad minu selle nüüd ära salvestada, aga ära salvesta. Läks tööle või? Läks tööle küll, aga peeglid on ka paika panna, kuidas sa need paika paned? Siint. Kuskil siint. Nii, left. Nii, ja küljele saad siis vaata liigutada joysticku küljele. Ühe peegli kaupa siis. Aga? Hool on ka paigas? Alla poole tahus. No võt. Nii, save. Seivisid ära minu omad või? Oih. Aga sa saad restore panna? Enamis, vahet. Katsakin. Oi, sorry. Nii. Rulliga samamoodi, mitte sealt. Sisse välja käsab ka. Nii, aga seda ma küll ei tea, kuidas ma selle käigu sisse saan. Las ma mõtlen natukene. Üles lükka. Võin üles lükata. Pidurit. Tagu tavaline automaatkast, jah. Ütle üles, jah. No, siis ta näitab ka sul seal. Kus ta näitab? Neutraali peale panin. Natuke kõvemini lükka. Lükkad jõuga ikka kõvasti. Nii, okei. Tagurduskaamera tuli. Vaata, kui hea. Need vaiksed gaasi nagu ikka autoga. Oi, see on juba. Nii, kus ma selle käigu saan? Täitsa alla küll. Läks neutraali peale. Ma tahtsin teistpidi enne keerata, aga sa ajasid mul kõik sessi. See on tavaline auto. Veel on. Ma ei ole veel seda joonte vahel sõitmist nagu proovinud, kohe proovinud. Aga see on harjumatu, kui võtad jala gaasipedaalilt ära, siis ta juba ise pidurdab. Seda saab muuta. Seda saab muuta õnneks. Jumal tänatud. See on harjumatu veidi. No kas see on kiirem kui see Audi või? Proovi 0-100-ni. Davai.
kiirkoodi ju? Vot ma ei oska öelda praegu, ma peaks Audi rooli minema kohe, nagu siin kõrvale siis. 2 korda alla. No, on hirmus või? On küll, Sa võid õrnalt kinni hoida, aga ära juhi, vaata. Näe, nüüd sa pead hoia korjast kinni. Liiguta natuke rooli, vaata, ta tahab natukene näed. Aga mitte kõvasti. Ja. Okei, see on nüüd selline tee, kus ma ei julge seda, aga ma pean rohkem katsuda. Aga joont ees ei ole maas, teab sõit küll. Ja. Mis on esimesed emotsioonid Teslaga? Ei, täitsa tore. See joonte vahel ise hoidmine, see nõuab natukene julgust, et kui teised autod sul ikkagi vastu tulevad, siis sa ikkagi tahaks ise nagu roolida. Igaks juhuks. Siin on sõidutatud ja tilulilutatud ja tehtud igast pulli. Nüüd on vool otsas. Peremees Tiit, anna voolu. Vaatame, kaua ta kodulaadijaga laeb. Vaata, see on nagu nii äge võimalus, kui sa lähed teistele inimestele külla, vaata. Ütle niimoodi, et kui sul on tavaline bensiiniauto, on ju, mida siin veel on pereliikmetel, on ju, siis kuidas sa küsid, anna mulle 30 liitrit diislit või bensiini? Noh, ei küsi ju, imelik on. Aga anna voolu, et ma tahan telefoni laadida või anna voolu, et ma tahan autot laadida. See nagu pole üldse piinlik, on ju. Ja ega ma võtsingi külakostiksi mõned limonaadid ka kaasa, on ju. Lähedki selle kohvriga nagu, et ma maksan elektri eest ära, et sina on mul elektrit, aga siis pärast õhtul lähete koos sauna ja joote limonaadid ära, siis sul on nagu topeltkasud sees, vaata. Sa oled nagu limonaadi juurde, külakosti toonud ja siis nagu justkui piltlikult tööst maksnud ja tasunud selle elektri eest, aga nagu lõpuks on kõik õnnelikud. Nii et vaatame, paneme ta laadima, vaatame, kaua ta näiteks siis tavapistikus suudab ennast laadida. Laadijad on siin kaasas kõik, näed, siin on veel üks suur panipaik. Siin on see suur laadija, millega saab laadida seal kiirlaadide Elmo punktides. Ja siis on olemas täitsa tavaline kodulaadija. Ei tea, kas keegi on seda kunagi kasutanud üldse või? No, tundub, et nagu oleks kasutatud vist. Nii. Peremees, kust voolu saab? Sul maja nii kaugel parkimisplatsist, sa pead tegema selle endale liitumispunktis ja elektriautodel. Nii, pane see põõsasse vilkuma. Kuidas see värk käib? Karel pole seda autot laadinud. Ta on teise autost laadinud. Kas see teeb ise ka selle lahti, saab aru? See saab olema M. Aga siin on nupp vajutama äkki. Ongi siin nupp peal, seda peab vajutama. No nii. Saagu valgus. Sinine tuli. Vilgub kiiremini. Roheline hakkas laadima. Siis on current amps, näitab 13 amprit, seda juurde ei saa panna. Siit majast vist rohkem voolu ei tulegi. Jätame meelde, et kell on näed 12.02 täpselt ja 122 kilti näitab, et on praegu saab sõita. 13 tundi ja 5 minutit remaining, et saada siis täislaadimine. See on jumala okei ju. Kui me nüüd sauna uuesti küdeme paneme, ma arvan, saun võtab rohkem elektrisaun voolu kui see auto ju. Ja sa saad täis akuga minema minna. Öelge nüüd ühe fossiilse autoga, kuidas te saate samamoodi teha. Isegi muruniiduku bensiinist 5 liitrist tavaliselt ei piisa, et paaki täis panna. No nii, on aeg oma juhtmed siit kokku kerida ja lõpetada see elektrivargus. Ja kes tahab teada, palju vargus maksma läks, siis ümmarguselt 9 eurot. Niimoodi, et see on selle eilse lightshow eest on see nagu kinni makstud. Tegelikult see nagu auto leedide ja akende ja kõike kulutamine, mida see tilulilu teeb siin, see nagu maksab ka, et see on nagu kallim kui 9 eurot. Niimoodi, et mina ütlen, et see on ikka mega odav. Võrreldes nüüd, kui sa põetad 300 kilomeetrit mingisuguse suvalise sisepõlemise autoga mootori, näiteks diisel või bensiin, mis võtab 8 liitrit 100-le, teeme arvutusid siia. Ma peast ei hakka nii intelligentsed arvutusi tegema, äkki ma eksin jälle. Tihti peale neid elektriautosid võrreldakse ikkagi nagu sisepõlemismootoriga autoga.
sealt tulebki tegelikult kaks väga suurt erinevat vahet, et sa ei saa neid võrrelda niimoodi. Aga kui ma ostan selle auto, siis ma pean minema teda laadima kuskilgi kiirlaadijas 15-20 minutit, mis ma teen seal? Esiteks, kiirlaadijad on mõeldud erandkordadeks, kui sa teed pikkasid sõite ühest, ma ei tea, riigist teise. Tegelikult normaalkasutusega on ette nähtud see, et su auto üldiselt vedeleb 8-10 tundi kodus kuskilgi, kui sa saad ta sappa lisata, kui sul on eramaja, või teised 8 või 10 tundi on sul töö juures, kui töökoht võimaldab sul voolu võtta. Iga kord sa võtad tegelikult iga päev täis akuga nii-öelda auto. Selles mõttes, et seal ei ole midagi komplikeetud. Jah, kui sa elad kortermajas, on keeruline, aga Euroopa Liidu seadused on nõudnud, et 2024 aastast edasi või 25 aastast peab ehitama kortermajad, kus on valmidus juba elektriauto laadimisele niimoodi, et siis langeb see oht ka inimestele ära. Instagramis küsisin veel nüüd Tesla kohta küsimusi, küsige. Inimesed küsisid väga paljud, ma lähen Tallinnas hakkan analüüsima, aga väga huvitav fenomen. Inimesed ikkagi millegi pärast nagu, neil on sisse kodeeritud, et nad ikkagi kuidagi nagu vihkavad neid elektriautosid või nad ei meeldi meile. Ma ei saa aru, kust see tuleb või minu fännid, põhised rasked petrolheedid ei saa sellest aru või ma ei tea, mis värk on. Küsimusi vaatame Tallinnas, hakkame sinna minema. Noh, ega see kaua ei kestnudki, et Maril lõpuks ka see esimene eufooria ja asjad läksid üle, et ta ikkagi tegi siin uurimustööd. Sherlock Holmes käis autodealer.ee lehel vaatamas neid Model 3-sid, et palju need maksavad. Ja nii juhuslikult, kui ta ei ole, siis ta leidis selle sama konkreetse auto ülesse mobile.ee keskuse nii-öelda piltide järgi, aga seal piltide peal ei ole küll Tesla kirjasid peal, aga ta vaatas numbrimärgi järgi need autode mingi registrivärki, nagu ta eelmine kord ka guugeldas. Ja siis tal oligi hämming, et kuidas ma ikkagi siukse numbriga auto sain osta endale ja no tegelikult ei saanudki. Et ta sai aru, et see on siis ikkagi mingisugune muu värk selle autoga, et päris minu oma see ei ole. Tegelikult teilgi nüüd on huvi Model 3-de vastu tekkinud enne, kui video läbi saab, siis autodealeris on väga palju tegelikult Teslasid olemas ja mobiilekeskuse autod, mis on neil koha peal, on ka kõik autodealeris olemas ja ma panengi lingid siia alla, saate vaadata seal ja tegelikult see mobiilautokeskus maja väljast tundub nagu pisike, aga kui te lähete sinna sisse nii-öelda nende autode ruumi, kus need autod kõik on nii-öelda väljapanekud, siis maja on tegelikult päris suur ja neil on ikkagi siukseid autosid ka, mida Eestis ei olegi arvele võetud ja ootatakse mingisugused tüübikinnitusi ja asju, mingid huvitavad autod seal 2 tükki seisid. Et nad toovad Euroopast autosid ja tegelikult kui te Eestist ei leia endale autot, siis te saate minna mobiilekeskuse kodulehele, seal on väga lai valik autosid üle Euroopa ja te saate valida endale erinevad paketid nii-öelda auto soetamiseks, et auto valmistatakse ette, pestakse ära, võetakse Eestis arvele ja põhimõtteliselt on valida aga võimalik siuke pakett, et võtmed käete, koju teile tuuakse ukse ette auto, mis on pestud, puhtaks tehtud, valmis sõitma põhimõtteliselt ja neid pakette on seal erinevaid, siis kodulehel saate kõik komplekteerida, seal näitavad kõik hinnad, asjad ära ja saate endale tellida. Nii et siuke päris fancy värk ja küsisin Instagramis teie käest küsimusi, et mida teid huvitaks Tesla kohta teada. Ma olen nüüd ühe portsusid välja valinud neist, kõigile küsimustele vastata ei jõua, tuleks terve eraldi episood, kunagi laivis võib-olla räägime sellest täpsemalt ja lähemalt. Mineviku Karel räägib siin laivist, väga õigesti räägib. Live tulebki juba sellel pühapäeval ja kes nüüd oleneb, mis ajal videot näeb, siis kell õhtul 7 nagu tavaliselt. Tulge kõik kohale ja miks ma seda siin räägin, sellepärast ma hakkasin neid Instagrami küsimusi vastama. Neid oli nii palju ja Karel lobises nii palju, et tegelikult saakski sellest täiesti eraldi episoodi, nagu ta siin mainis juba. Ja tõmban selle kokku, siis tuleb normaalne video 35 minutit ehk ja te olete juba peaaegu kõik ära kannatanud. Nii et arutame kõiki elektriauto ja Tesla küsimusi laivis, sellepärast neid oli palju ja ma arvan, et see tuleb päris põnev, et siuke kaval trikk kõiki teid meelitame õhtul laivi vaatama. Tulge! Pean kurbusega tunnistama, et minu seiklused hakkavad siis nüüd selle ilutusega läbi saama. Ta on mu käes olnud nädal aega ja ma peangi nüüd minema
võib öelda Maybachist tagasi Žigulisse või? Minu arvamus elektriautodest. Kuna mina olen elektriauto kasutaja olnud tegelikult, ma võin julgelt öelda 2 aastat, siis see võib küll üllatav olla, aga mina ütlen, et maailmas ja Euroopas on elektriautodel oma koht olemas. Kas ta suretab välja sisepõlemisega mootoritega autod? Ma ütlen kindlasti mitte. Meil on ikkagi töö tegemiseks ja rasketehnika vedamiseks ja kõigiks asjadeks ikkagi vaja bensiini ja diislit. Aga arvestades Eesti tingimusi, et meil ühest otsast teise saad sõita ikkagi, ma ei tea, 300 kilomeetrit ja täna isegi võimaldab seda mitte kõige suurema akupangiga auto, siis ma ütlen, et see on nagu loogiline. Ja mõelge nüüd ise, kui sa sõidad 80% linnas, kas sul on vaja, et sa saaksid ühe laadimisega läbida rohkem kui 500 kilomeetrit? No tegelikult ei ole. Mina olen selle 2 vahel, mina ütlen, peres võiks olla üks elektriauto ja tavaline sisepõlemisega mootoriga auto näiteks. Aga üldine mulje Teslast on hea ja nüüd tegelikult ongi selles mõttes kehva lugu, hammas on verel, talv on tulemas, äpis seda sooja panna on ülimugav, istuda soojasse autosse. Kui teil üldiselt tavaautoga on vaja kasutada võtmeid, siis Tesla puhul teil ei ole vaja lisa atribuuti. Jah, te ütlete mulle, et keyless asjad on olemas, aga keyless asjaga sul on ikkagi vaja mingi klots kaasas endaga vedada ja selle järgi läheb auto lahti, on ju, istmed paika, et kõik on nagu sama, on ju. Aga siit on kõik võimalik äpist teha. See on väga suur vahe, et sa lähed lihtsalt autosse, vajutad linki, istud sisse, vajutad pidurit, tõmbad kangi, lähed. Siin ma pean vajutama uksed lahti, keerama süüdet, tõmbama drive'i peale ja siis ma saan alles minna ja pärast uksed lahti. Noh, saate aru, kõik see väiksed asjad, mis selle autoga on, kui sa sellega ära harjud, siis need on väga head. Ja mis siis, kui telefoni aku saab tühjaks? Tegelikult on olemas ka selle kohta siis selline kaart, et sa saad autot ikkagi käsitleda ja sisse pääseda. Ja tegelikult, kui sul on elukaaslane, kes kasutab äppi, siis tema saab ka auto uksed avada. Ja näiteks, kui te olete veel läinud sõbra juurde külla, teinud seal mõned saunad ja õlled, ja jätate auto sinna ja lähete ise koju ja järgmine päev sõber tahaks teile auto ära tuua, siis te saate äpist uksed lahti teha ja aktiveerida auto üheks sõiduks näiteks ja sõber saab teieni sõita, et ei pea autoni viima võtmeid, mis on minu arust nagu väga, väga geniaalne ja ütleme niimoodi, et ta on ikkagi sõitev arvuti, seal on väga palju võimalusi ja täna me võib-olla kraapisime pinnapealselt, mida selle autoga kõik on võimalik teha. Nii et kui teile see episood meeldis, kommenteerige, mis te arvate sellest, ma arvan, et siia tuleb väga spice'isid kommentaare ja näeme siis juba kunagi tulevikus. Karel hakkab otsima nüüd Teslat, vaata mul raha ei ole selle jaoks, et nii kange mudel osta, et sama konkreetse auto leiate Mobile Autokeskuse kodulehelt ka. Mingi otsige üles ja näete kõiki andmeid selle auto kohta. Mina otsin ikkagi seda, kus saaks käed elektriga kokku teha, remontida ja seda odavama otsa oma. Ja kes teab, võib-olla lähme toome Euroopast ise Teslat, mis tunne on sõita ühest Euroopa otsast teise. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.